dans un nouveau numéro. Et aujourd'hui, j'attire votre attention. Nous avons un thème vraiment intéressant, pour ne pas dire spécial, parce que vraiment, le thème est plus que spécial. Ou bien, alors sans plus tarder, peut-être vous allez vous poser la question, le thème d'aujourd'hui ou le texte d'aujourd'hui va nous parler de quoi? Le texte d'aujourd'hui va nous parler d'un avare et de quelqu'un qui donne, qui aime donner. Un avare et quelqu'un qui donne. C'est bon? Et les noms, c'est Ledo ne Kojodo. Ledo ne Kojodo. Ledo, c'est quelqu'un qui est avare. Kojodo, c'est quelqu'un qui fait les kojo. Kojo là, c'est le don. Kojo, le don. Kojodo, quelqu'un qui fait les dons. C'est bon? Donc, quelqu'un qui donne. Voilà. Alors, si vous êtes bien sûr prêt avec de quoi noter, commençons. Le don kojodo. Abala na be we nembo. Padakuru mwe kojo bete fei. Lele nyewe leo bete fei nao. Wiye na koyo kojodo kubono. Eha e kwa dena pai. Pekase njoko ne eto. Puaile. Mbae haweyo poko ne pahae tudo. Pewe pahae mbune etoke penze ne penze. Kia kuna koyo baja balaka fawi ele. Kojodo hei leo dose okubono ne etoke keten. Eyo dombule. Le duboso ise. Nyabono ene ewezemane ntoke keten. Lense nando ne tiweko. Kojodo se. Buda manzwa. Teufe male. Le dukpa eno eku. Ekpa nando paene usu buda se. Tuwe ene etoke keten. Pasa chalem nyekene etesebone. Ewe boto uyo. Kia kote singdale. Song nye tia kpam. Eya ena pasi pomong le. Eya ena pasi le pomong. Le duol ekulupo uyo le. Sunzue yeke nyebe nyebe. Ena mbole puwose. Ekui wolu kujo toae se. Eruze ne enanduwe tazene pu. Peye kujo duhe se. Nrukpo kebango dayo. Padara se. Le dupesene se. Nkuba ya kpu kebango. Mbo kujo duhe se. Kpu kebango le nku keda tono e bukuyo. Nabai ya kuse hare lala se kujo. Sosa kenambo nane poto se hareke. Mune nsi. Le dene tom dote da mbole. Eyele leo ne. Eba ze kujo labo. Mayo, sizin. Banane bicho. Kaleo, achato, hosabalo. À présent, nous allons reprendre le test et mieux comprendre les différentes parties du test. Le test nous parle d'un avare et de quelqu'un qui donne. Vous voyez un peu? Alors, reprenons le test et suivons l'explication. Les données Kojodo. Un avare et quelqu'un qui donne. Abala Nabai Wenembo. Il y avait certains hommes comme ça. Padakurumwe Kojo Pdefei. Un d'entre eux donne beaucoup, aime donner beaucoup. L'autre est tellement avare. Vous voyez, l'autre est tellement avare. Oui, c'est la chèvre. C'est bon? Un jour, l'homme qui aime donner a tué une chèvre. Il a donné tous ses amis. Ses amis. C'est bon? Il a donné tous ses amis. Pourquoi c'est une chocone? Et ça l'a resté un peu et il a mangé. Pour il après tout, mba ehaweyo, ce qu'il a donné, pourquoi ne pas haïr toujours? Et aussi tu et lui donne. On lui donnait comme ça et il mangeait des années, des années, des années, des années. Un jour, lorsqu'ils sont restés en train de causer, c'est causer ou faire des blagues, voilà, faire des blagues, se raconter des histoires drôles. Voilà, c'est ça qu'on appelle faouye. On cause. C'est là, l'homme qui aime donner là, dit à l'avare là que lui il a tué une chèvre et il mange, ça ne finit pas. Lorsqu'il a dit ça, l'avare lui demande que que ta chèvre là, et comment toi tu manges, ça ne finit pas. Où est-ce que tu as gardé ta viande là et ça ne se gâte pas? L'homme qui aime donner dit, ou bien je vais l'appeler comme ça Kodjo. Vous comprenez déjà que Kodjo c'est celui qui aime donner. Voilà. Kodjo dit, Bouda Manzoa, c'est dans le grenier j'ai déposé. Pou, c'est le grenier. C'est bon? Pou, c'est le grenier. Bouda Manzoa, c'est dans le grenier j'ai déposé. Théophile, le lendemain, l'avare a attrapé son bœuf pour tuer. Il a pris toute la viande, mettre dans le grenier. C'est tout est payé, et que ça n'a qu'à rester là-bas et lui va manger jusqu'à sans finir. Ou bien, il va manger sans finir. Il reste le sang seulement. Tchalem, c'est le sang. Tchalem, le sang. C'est bon. Et il reste le sang seulement. Et il a préparé ça. Il ne faisait que manger ça. Il ne faisait pas encore une semaine. Il ne faisait pas encore une semaine. Il y avait rien que l'odeur à la maison, c'est-à-dire l'odeur nauséabonde, voilà, l'odeur de pourriture. En Kabyè, quand on dit son, c'est l'odeur désagréable. Quand c'est l'odeur qui est agréable, on dit sozin, sozin. Voilà, il faut qu'on fasse la différence entre son et sozin. Lorsqu'on dit son, c'est l'odeur désagréable. Et maintenant, sozin, c'est l'odeur agréable. Hein, on dira que le parfum est sozin. Vous voyez, ou bien la sauce est sozin. Vous voyez. Mais quand on parle de son, c'est quelque chose qui est désagréable. Et non, parce qu'il est pour moi, les gens ne savent pas où déposer leur nez. C'est-à-dire, les gens n'arrivent pas à respirer. L'auto est allé ouvrir sur le grenier. Rien que les chenilles. Sunzoué, c'est les chenilles. Sunzoué, les chenilles. Rien que les chenilles. C'est-à-dire comment les chenilles sont beaucoup. Voilà. Un ambo les posé. Quand il a vu comme ça, ça l'a énervé. Il a quitté aller attaquer Kodjodo. Voilà. Il a allé attaquer Kodjodo. C'est Rosene Enando que il a vraiment gâté ou il a induit en erreur. Et toute sa viande a pourri dans le grenier. Vous voyez? C'est Erosene que il a vraiment gâté et où il a induit en erreur et toute sa viande a pourri dans le grenier. Pays Kodjodo heyese, c'est là Kodjodo l'a dit que si tu avais mis dans un bon grenier, ça n'allait pas pourrir. L'ado lui repose la question que c'est lequel on appelle bon grenier. C'est là que Jodo l'a dit que que le bon grenier, c'est le grenier dans lequel la nourriture ne peut pas se gâter. D'autres appellent ça le don. Hare, le don. C'est bon? Hare, le don. D'autres appellent ça hare. D'autres appellent ça le don. Là, c'est les autres que Kujo. Là, c'est Kujo. Les autres que donner. Kujo, donner. Les autres appellent le grenier là, donner ou bien hare. Ce soir que Nambo nene potose. C'est comme ça les grands ou bien les sages avaient vu et ils ont dit que hareke mo ne nze, que donner c'est donner et donner c'est dire à quelqu'un prends pour déposer. Voilà, hareke mo ne nze. Donner c'est prends me déposer ou bien prends déposer. Voilà. Leur donner tom de dambole. Lorsque l'avare a compris ceci, ou bien a compris le message là comme ça, et il ne pas ce que c'est là il a laissé son avarisme et il a commencé à donner. Auteur Sizin Pananebocho. Répondons à quelques questions pour encore mieux comprendre le texte. La toute première. Lembatom boyodo. Lembatom boyodo. De qui et qui on parle ici? De qui et qui on parle ici? Oui, ta réponse. Oui. Leto ne kujoto. Leto ne kujoto. Podom boyodo. C'est bon? Leto ne kujoto. Podom boyodo. On parle de Leto et de Kujodo. C'est bon? Deuxième question. Kujodo kubono le elezema. Lorsque Kujodo a tué la chèvre, il a fait comment? Lorsque Kujodo a tué la chèvre, il a fait comment? Oui, ta réponse. Ta réponse. Oui. Eha ekpadna. C'est bon? Kujodo kubono le eha ekpadna. Lorsque Kujodo a tué la chèvre, il a donné à ses amis. Maintenant, troisième question. Une semaine après, qu'est-ce qui se passait chez Leto? C'est-à-dire chez l'avare, celui qui n'aime pas donner là. Voilà. Ta réponse. Après une semaine, qu'est-ce qui se passait chez lui? Oui. Son. J'ai expliqué tout à l'heure et mettre la nuance entre son et sozan. Ici, on nous parle de son. Donc, une semaine après, c'était rien que du son. Bam! Chez l'auto. Donc, il y a comme que son l'auto bam. Une semaine après, rien que de l'odeur nauséabonde chez l'avare. Alors, je pense que le test est clair maintenant. Nous allons reprendre la lecture et nous allons continuer. Sans plus tarder, reprenons la lecture. Le don kujodo. Abala nabe wenambo. Pataa kʋɖʋm wɛ kʋjɔʋ pɩtɩɩfɛyɩ. Lɛlʋ ñɛwɛɣ lɛɣʋ pɩtɩɩfɛyɩ naʋ. Wiye nakʋyʋ kʋjɔʋ tʋ kʋ-pʋnʋ ɛha ɛ-ɛgbaadɩnaa payɩ pɩkazɩ-ɩ cʋkɔ nɛ ɛtɔɔ. Pʋwayɩ lɛ, mba ɛha-wɛ yɔ, pakʋʋ nɛ pahaɣ-ɩ ɖɔɖɔ. Pɛwɛɛ pahaɣ-ɩ mbʋ nɛ ɛtɔkɩ pɩnzɩ nɛ pɩnzɩ. Kɩyakʋ nakʋyʋ pacaɣ palakɩ faawɩyɛ lɛ, kʋjɔʋ tʋ heyiɣ lɛɣtʋ se ɛkʋ pʋnʋ nɛ ɛtɔkɩ-ɩ kɩɩtɛŋ. Ɛyɔɔdɩ mbʋ lɛ, lɛɣtʋ pɔzɩ-ɩ se: ña-pʋnʋ ɛnʋ, ɛwɛ ɛzɩma nɛ ŋtɔkɩ-ɩ kɩɩtɛŋ? Le ŋsɩ nandʋ nɛ tɩɩwɛɛkɩɣ? Kʋjɔʋ tʋ se kpou taa mansɩwa. Tɛʋ fema lɛ, lɛɣtʋ kpa ɛnʋ ɛkʋ. Ɛkpaɣ nandʋ payɩ nɛ esuu kpou taa se tɩwɛɛ peeye nɛ ɛtɔkɩ kɩɩtɛŋ. Pɩsɛɣ calɩm yeke nɛ ɛtɩzɩ-pʋ nɛ ɛwɛɛ pʋ-tɔɔʋ yɔɔ. Kɩyakʋ tɩsɩŋ taa lɛ, sɔŋ ñɛyɩ ɖɩyaa kpamm. Ɛyaa ɛɛnaɣ pasɩ lee pɔmɔɔŋ. Lɛɣtʋ wolo ekuli kpou yɔɔ lɛ, sunzuuwee yeke ñɩbɩ ñɩbɩ. Ɛna mbʋ lɛ, pʋwɩzɩ-ɩ. Ɛkʋyɩ ewolo kʋjɔʋ tʋ wayɩ se ɛɖʋzɩ-ɩ nɛ ɛ-nandʋ tasɩnɩ kpou. Peeye kʋjɔʋ tʋ heyi-i se ŋŋɖʋ kpou kɩbaŋgʋ taa yɔ, pɩtaaɖasɩ. Lɛɣtʋ pɩsɩnɩ-ɩ se ŋgʋ payaɣ kpou kɩbaŋgʋ. Mbʋ kʋjɔʋ tʋ heyi-i se kpou kɩbaŋgʋ lɛ ŋgʋ kɩ-taa tɔɔnaɣ ɛɛpʋkʋ yɔ. Nabɛyɛ yaɣ-kʋ se haɖɛ, lɛlaa se kʋjɔʋ. Sɔsaa kɛnɛ mbʋ nanɛ pɔtɔ se haɖɛ kɛ mʋnɛ nsɩ. Lɛɣtʋ nɩ tɔm ndʋ tɩ-taa mbʋ lɛ, eyele lɛɣʋ nɛ ɛpazɩ kʋjɔʋ labʋ. Mayʋ siziŋ.